Il coulera des poèmes moi, comme il coule des sourires à tes lèvres, comme il marche des paupières à tes yeux, comme il pleut des caresses à ton âme, comme il chansonne des saisons à tes rires. À chaque déhanchement de lune, sur le silence bleu de l'océan, au bout de l'obscurité nubile de nos soirs orphelins qui tendent dans un drap lumineux couleur safran du paradis, Elsa, prose de pelle solaire dans la symphonie mythique du temps, je te ferai soleil de mes printemps, et je te porterai au dos de mon cœur, et sur la sueur des forêts vierges de mon Afrique, et sur la salive des mamelles chaudes du désert, il y a tant de ciel à tes yeux que je sanglote des étoiles sur le littoral de mon regard perdu dans les vagues silencieuses de ta peau balsamique. J'ai l'océan de ton riz pour escalader les vagues de l'arc-en-ciel. J'ai la rivière de ta chevelure pour tutoyer les îles de la lune. J'ai le temple de tes mains corolles de luciole pour que mes prières s'exorcent. J'ai ce point de beauté sur ton corps de fée pour contempler la huitième merveille du monde. À l'aube de ta mûre beauté, le songe affable des vagues se couchera dans le fleuve de tes yeux et la mer de mon regard comptera les mille soleils de ton ébène sous l'ombre brillée de ta silhouette ivre de lumière. J'irai étaler ta chevelure sur le souffle de nos chaudes sueurs parées de nos brûlants souvenirs. Je ferai de tes lèvres un volcan de lave à fleurs de vagues et un ouragan plus vif que le Nil sous le pont fiévré des nuées. Fleurs de rosée au soir du soleil rampant, beauté peul vêtue des parures de henné. Ta peau sommeille dans le ventre de la terre qui fait naître le soleil sur le ressac ondoyant de tes paupières parcourant les foliges des glaives hors du Yenega. Pour que tes rêves soient faits de moi, j'apposerai l'éclat de l'or au creux de tes paupières, à l'horizon infini de ton sourire, et sur les lignes vertigineuses de tes cheveux crépus étoilés des fibres d'azur, sur ta poitrine brodée de coris, où s'égrène ma langue aux initiales de feu, je chanterai en sourdine le nom de Sally, le couplet qui berce ma fièvre dans les dunes de mon imaginaire, et le rite tétraplégique d'un fleuve soit tout. Je tatouerai mon baiser à l'entame de ton silence, et dans la fraîcheur de l'eau pour mimer les murmures de ta voix, porte ouverte au paradis, car je me sens ombre et silence quand dansent les courbes du pur cristal de tes yeux, aussi splendide que la lune au fond ses bras au jour d'orage. Je n'ai d'autre rêve que de mourir sur tes lèvres, au beau matin du ciel à minuit, au bord des quatre fleuves de mon cœur malade. J'ai sable de lune sur le bleu océan de mon ciel, j'ai fleurs du désert sur mes larmes que tes rires arrosent. Dans la fièvre de mon cœur brûlant, tu dors comme l'eau dort au bord du fleuve de tes mains qui fleurissent le jasmin, belle chrysalide, aînée des pyramides au fronton des monastères. Ta beauté est le mythe de Dieu que j'ai semé dans le champ des Mirabelles. Porteuse des rires du soleil, je caillerai un jour nouveau pour toujours entendre l'hymne de ton sourire. Car ce soir, j'ai rencontré Dieu dans tes yeux.